Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 16 tarík januwari 2022. Añí Nur Fattarkilla, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Ónora news or mazé soledde uggúa manúic dehór bicí behalot mazé. Ar Bormar mazé Bormaye hoggúa party Rohingya ar uore hamla goredde dehór. Ín bekkín milaiyóre beci kessú hotábattá ókkol asé, ziyánor mazé behétor faida óriya. Buzíyore. Nize etókkon foijjonto kamiyab ói no faribá, nizor decóttáre kamiyab no goró de óile. Manúic etókkon foijjonto guñça Rohingya zat, Rohingyar zat kamiyab no óibo. Zeton théngor tole meçi no aiyé de óile. Foila ziyán gorá forer híyan no gorí sunnot, foroz sán no gorí sunnot, wajib, nofol, wagaira wagaira zeto dóilla asé. Ín bekkín goródde óile honó faida óibar nái. Sirif ekkán faida óibo de théngor tolor meçi hásil goríbolla kucíc goró, tóile faida asé. Worna ar ansung lafamiyar óibo. Mani dhainsung lafamiyare. Tóile só, uggúa maincór, zibá uggúa manúic dóriyore, murunge boiratte ainné fán goríyore loi zargói. 16 BBN fulic se dase dóriyore loi zar en hoóra. Ibáte dóre de maincóre fissá át bañdí héngorí loi zade dekí. Duniya agagura manúic ziín dóre eriya. Fissá át bañdé, híinoré dóre. Tóile hoto dóilla goríyore loi za. Toi át bañdí baade ó rosí bañdé. Hora mari baade ó rosí bañdé, honó dár goiní. Ibáte añára eçiyar murunge de asé, boiratta loi za fán en hoóidde. Murunge zibá bou loi za, híbare góttu neele fán. Honó dóilla góttu neele fán dóre de. Dóre de mani kiyá, góror mazé táite bou, íba góror bútore táile no dóre. Gat dóri táke, bañc dóri táke, thuni dóri táke, murunge bañcor gór héngorí táke, no neil, neil to no sá. Baade zettór mazé héngorí sibi sabi sulai salai baáre neilibó rastát, asté gorí ei di féla. Tui de hóde mura ín beggín sinós, faraiyóre zabi giyé deri asté asté. Toi maincór moti moti áñçi zagói. Ibá murunge boiratta giyé fán, murungor boiratta giyé fán gorí ibá de asé, manúic dóijje en hoódde, yián hóraf hoódde. Endilla ken dóra. Aró kiyál hotá fúnile, bekuf óibar hotá. Ibáre 2 bosór age dóijje de manúic. Aijja hon hísabot dóijje. Manúic ibá de 2 bosór age dóijje. Ibáre aijja hon hísabot dóijje. Aijja kiyólla dahár. Indi ókkole hoó fán, "Dal mein kuch kala hai." 2 bosór age dóijje de manúic ibáre aijja dóijje buli hoiyóre bidiyur mazé dahón, ar híbaye boiratta giyé fán goríyore, uitará ibáre no dóron, íbar gín íbaye áñçi áñçi zaiyóre garit uçón, eçé bútor kúb kothín cis asé. Tóile baki onora buzí faror, ducmoni decór loi gorí faida no óibo, decólla mehénnot goró. Decólla mehénnot goró. Manúic hodún asé, híin táite ar hodúne yó mehénnot goríyore dhákot tíyor goi de óile faida óibo de. Uitará fúrai zaiyóre tuáñra tíyaiba goi, ducmone tuáñraré hái félaibo. Manúic ziín muúnti asé, híin fúrai zaigói baade zodi tuáñra hodún zaiyóre hóde ítara fúrai gilé goi, añára zaiyóre tíyaiyum boi. En hoódde óile aijja taráre fúraibo né, hailla tuáñraré fúraibo. Honókiye decór nanu ói no faribá. Honó uggúa maincé decór nanu ói no faribá. Súrote hál héndilla óibar kessú dahá no za. Ar duniyaiye ziíne mohótac ókkol, duniyai thiya mohótac kún hoónor? Kún háibar mohótac de beggín? Tuáñre loi bizinis goríbar mohótac de. Tuáñr nam diyóre honókiyottú kessú tulí talí loi toi feçái teçái kessú loi, híntu tuáñre 10% di, ar 90% tará hái félaibo de. Zeto dhoóñr songothon, yáni ki zeto dhoóñr komiti, eto dhoóñr hána. Zeto dhoóñr komiti, eto dhoóñr hána. Gura óile yággua hoódde ki gura gíne tura mura de de toóu bout. Zibá bicí dhoóñr, UN hoór, HD hoór, FHD hoór, KHD hoór, zeto dhoilla songothon ókkol maincóre musáda goré de, modot goré de asé eriya. Nizottú no de, foriyattú tulí taliyóre de kiccú. Nizottú no de. Zene ki uggúa dhakthor só, íba háli táile íbattú raámot táke, adot táke de. Dhakthor hána zettót gole, íbar raámot, fólana, dosóna zeto dóilla asé, ín bekkún íbattú fúrai zagói. Honó dhakthor éçe, honó sodoliyat, honó ekkán, dase aile hospitalor mazé zettót gulam tákibo, íbar adot doiya beggún fúrai zagói. Uçá agottú thiañ bóri agói edún, yar baade lois. Yar baade toré dabai gorí indi. Bodda háitiri. Tóile cis íinoré báfo. Toi sobsete añárar ducmon bicí dhoóñr, añára dec eriyóre decót dúañr dóla ór no faiyúm. Foóila bor ducmon uiththíl, ya gura ducmon uiththé. Cúruttu lóta de ducmon te. Cúruttu lóta ducmon hon te. Uitará dase bahána ói roiyé dua kemota tarár átot. En hoiyóre. Cúruttu lóta añáráre zedún ducmoni goijjé, híba óiye de Mog songothon. Baade no añára saidde ki tarár fúañti añára táki. Añára saidde tarár fúañti añára táki, mili juliyóre táki, añára ekkán sára fai. Sára gán loiyóre yíantu solafira gorí. Lekin taráttu íbar niyotot nái. Hurussul. Tará háitta háito mon de. Fúañti háilla furu uggúa dase telibíconor mazé ba News 24 or mazé riport uggúa diyé, hotá hodún di feçáiye, ziba boicommo gorí tuáñra nái. Hotá diyé de hín, óre no hoó. Bangla riportor mazé ziín, cenelor mazé ziín, 24 or mazé hoiyé, hotá iín éçe no hoó. Uite hoiyé de iín no hoó. Itará hodún banai hoiyé de éçe. Maincór tekka fúinto gom lafán, positive, negative ó no fán, positive, positive ó fán. Héinla gorí óre hoiyé de. Uite ziín hoiyé híin no hoó. Íte, mosolon, 100tán hotá hoiyé. Héçe hítar abas ekkán tuáñra fúni saiyó, zetuán hotá hoiyé, 5 minit hotá hoiyé, 5 minit hotár bútore hítar abas fúni saiyó. Hítar abasor bútotti Banglaye zibá torjuma gorér, hotá iín éçe nái. Torjuma gorédde híbaye hotá hoódde iín uitar hotáttu no aiyé. Bas, ibáye hodún maincé fúne fán banguri óre hotá hoiyé de. Kiyá duniyair mazé sobsete beci búkalu óiye de media ola. Sobsete beci búkalu. Tattú kissú no kula, añára eçe gañtta ari gañtta, gañttattu aró borbadi. Gañttattu aró borbadi óilde media ola. 1 thiya dile añçi dibo, 2 thiya dile ru dibo. Duniyair mazé zedún media ola asé, borbadi. Sirif nizollá nize zibá ham gorér, nizor decólla, nizor koumolla, nizollá ham gorér, ítar hañsé kissú sóiyi asé. Kiyá híte ítar hókolla duñredde. Ar baki international media, dhoóñr dhoóñr folana dasana ziín hoóra, 10%. Hotá 10% sóiyi de. Ar héçe bútore manúic zibáye direction hoibó, nizor report nize, ítar gín sóiyi. 50%, 60%. Te étalla kucíc goró, manúic hodún táite ar hodún añáro zai. Yá añárar gá añára sira zai, yá añárar baade, noóile tarár fóñti zai. Añára zodi héndilla bendilla honó ekkán báfi faridde óile faida ódde. Sira gile zo, fóñti gile zo. Lekin manúic hodún fúañijja, tuáñrar decóitta, farailla arailla hodún asé de ottót zadde óile, taró bol faile, tuáñró bol faila. Ekzonoré ekzone súrai loi failla. Warna Honó chance nái. Tuñí yó moribá háilla beinna, tuáñr boc yá 40 bosór, 30 bosór. Háilla beinna tuñí yó moribá. Dec habos fatat táai zaibói. Dec hoçé táai zaibói, habosot táai zaibói. Dec habosottú alga gorí no faribá. Átot aní no faribá, théngor tole aní no faribá. Dec habosot táile ham no, théngor tole aní faille ham óde. Lekin tuñí mori baade yó dec habosot táai zaibói. Kiyá hoibá né, sóuc golot de tolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.